Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Farid, saya di tugas Kalkanda. Dan saya di sini akan melakukan tindakan napas dalam dan juga batuk efektif pada pasien Bapak M umur 25 tahun. Saya sudah mengkaji diri, saya sudah membaca data pasien, dan saya sudah menyiapkan alat. Di sini, yang pertama ada hand sanitizer, yang kedua buka, yang ketiga ada gelas berisi air. Nah, yang keempat ada pom kecil berisi hand scoot. Lalu yang keempat, lalu selanjutnya ada perlak dan juga bengkok, handuk kecil dan juga apron. Dan saya akan mencuci tangan. Assalamualaikum Bapak, permisi. Bapak, apa kabar nih Bapak mulia Bapak? Boleh saya cek lang tangannya Bapak? Saya cek ya Pak ya. Ini ya Bapak dengan Bapak mulia, yang umur 25 tahun ya Bapak ya. Bapak sebelumnya sudah kenal saya Bapak? Nah, Bapak perkenalkan, nama saya mau perawat Bapak tadi. Saya sudah di pagi dari jam 7 sampai jam 12 siang Bapak ya. Bapak sudah tahu tujuan saya kemari? Nah, tujuan saya kemari ini untuk melakukan tindakan napas dalam dan juga batuk efektif Bapak. Nah, apa Bapak bersedia Bapak? Nah, saya juga akan mengambil alat-alatnya dulu ya Bapak ya. Sebentar dulu ya Pak ya. Nah, jadi tujuan untuk batuk efektif dan juga napas dalam ini untuk melatih ya Bapak ya, melatih napas Bapak dan juga batuk efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Bapak ya Bapak ya. Baik, saya ambil alatnya dulu Bapak ya. Permisi Bapak. Isi Bapak, Bapak sesuai kontrak perbulan kita akan melakukan Bapak ya. Ya, saya tutup sampiran dulu Pak ya. Oke. Pak, saya izin memakai alat pelindung diri dulu ya Pak ya. Oke. Baik Bapak, saya sudah ini, saya juga Bapak. Oke Bapak, tindakan yang pertama itu adalah napas dalamnya Bapak ya. Bapak bisa duduk Bapak. Ya Pak, saya bantu ya Bapak ya. Pak bisa mundur Pak. Duduk. Napas. Jadi saat saya bilang 1, 2, 3, Bapak tarik napas ya Bapak ya. Lakukan selama 3 kali ya. Oke, yang pertama 1, 2, 3, tarik napas Bapak. Keluarkan. 1, 2, 3. Keluarkan. 1, 2, 3. Keluarkan. Oke. Menurut saya Bapak ya, napas dalam ini sepertinya di tenggorokan Bapak ini seperti ada dahaknya Bapak ya. Jadi kita selanjutnya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Bapak ya. Nah, bentar ya. Ini apa ya? Bapak, ini ada air hangat ya Bapak ya untuk mengencerkan dahak Bapak. Bapak diminum dulu ya Pak ya. Tuh. Panas. Oke, Bapak.
tangannya di kanan, ini terus. Nah, sip. Ih. Oke, Bapak. Serius? Masih ya? Oke. Seperti tadi ya Bapak ya, 1, 2, 3, saya Bapak tarik nafas, lalu keluarkan, begitu ya Bapak. Nah, yuk. 1, 2, 3 tarik Bapak, nafasnya. Keluarkan. 1, 2, 3 tarik Bapak. Keluarkan. 1, 2, 3 tarik Bapak. Keluarkan. Oke. Nah, yuk. 1, 2, 3 tarik Bapak. Bapak sekarang boleh batuk ya Bapak ya. Tuh. Waduh. Oke. Bagus Bapak. Nah, oke. Kita ciptakan napas dalam dengan coba kita saja jelas ke saya Bapak ya. Sehat Bapak sudah keluar ya Bapak ya seperti yang tadi ya Pak ya. Pak. Ya. Bapak tangannya balik normal lagi ya Bapak ya. Bapak minum nggak? Hah? Enggak. Udah namun. Saya duduk lepas lewat dulu ya Bapak ya. Ada. Oke, Bapak posisinya mau duduk di sini apa mau tiduran lagi Pak? Tiduran, ya Pak. Stop, tiduran. Up, up. Nah, ayo tidur. Enakan Pak? Enakan nggak? Nah, gitu. Oke Bapak, baik. Tindakan napas dalam dan juga badan batin telah selesai Bapak ya. Nah, Bapak bagaimana perasaannya? Tenggorokannya enakan tidak? Enak kan? Nah, ngomong tuh Pak. Oke. Tindakan badan batin dan napas dalam telah selesai Bapak ya. Jika Bapak butuh sesuatu, Bapak boleh tekan dan sebelah kanan Bapak atau panggil saja dalam perawatan Bapak ya. Karena Bapak sekarang sudah enak ya Bapak ya. Sudah enggak lagi ya Bapak ya. Baik Pak, permisi ya Bapak ya. Saya sudah melakukan tindakan napas dalam dan juga bantu adoptif kepada Bapak Mulia. Beliau mengatakan sudah merasa lega, tenggorokannya juga sudah merasa enak dan juga sudah merasa lebih tenang. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.